Guys, Wafa kali ini kita akan membuat mesin untuk membuang sampah. Buang sampah, buang. Ini blok apa aja ya guys? Dispenser, kalau lagi ya, lava, ini ya guys. Dispensernya untuk bawah ya guys, jangan lupa. Nanti kita kasih tangganya guys. Ini untuk redstone-nya. Lakukan ini guys. Susah. Nah, baru bisa. Oke guys. Ini kita kasih di sini. Ya, enak sekali guys. Ya. Jangan sebos. Pusing. Jadi agar barangnya tidak apa-apa, kita lakukan ini guys. Dan untuk penerangannya kita kasih saja. Guys, sudah jadi.